panjai kitai. Ya nya alai kitai betemu baru ka sekali tu. Ninga ka tampung cherita Empulu tu ba tusun ti ka 92. Kitai udah ninga ka ubau tu begama enggau manang aki semugan-ugan udah bekawai ke madah kediri enda entu nyamai isi pulai ke nampun ke bubu di umai adin. Nya alai udah iya ke begama sereta dichabut manang ugan nya tadi. Ubau amat baka ke resakal. Tak gerai manah iya. Amat bisa endar kukut antu indu iya kena nyabut penyakit ti iya pansa utai. Udah nya tadi, dia ubau lalu mulai kediri ngagai ruai iya empu. Empai lama iya udah duduk, dia iya peda ka neging enggau sida sebilik datai ari umai. Sampal sida nya. Neging seduai bini iya Sulah lalu udah nya tadi nibung seduai bini iya Berdai. Nyadi ruai ubau ari ruai Neging nya ku jerita takah dua pintu berimbai enggau ruai Labuk muak ari ulu. Nyau masa pengelama dia deh nibung lalu pansut ke ruai lalu duduk. Meda nibung udah duduk tadi, dia diubah lalu angkat belubah-lubah lalu ngelawa iya. Meda ubau datai dia, nibung lalu ngelaluka iya ngasuh iya duduk. Lalu enggau nya duduk kiya keh. Tu baku insap kitai. Pia ku nibung sambil jari iya nyua ke baku insap nya ngagai ubau. Nya alai nyau mayuh meh utai di kerandau ka sida udah nya ngenang pengawa umai taun macam utai dikenang. Benung seduai ka berandau tadi peda pansut ga neging ari bilik. Neging perlu nudok kediri nunga seduai dia. Maya nya laban kempai nyengala tengah hari. Nadai entu mayuh orang ke tuai bisi ayan deruai. Orang tebal agi agi sebelah tanah tauka sebelah umai din. Nyau baruh hari baru orang nya mayuh mulai kediri. Nya alai meda orang ke besai tuai nadai ngulu sida dia, dia ubau lalu berunding deka nanya ka penemu nibung seduai entua iya. Pasal dua iku orang ke udah bemalam ba langkau umai iya. Nyau nyau ngelimpangka randau ke tiga tunggal nibung enggau aya tuai rumah. Kada ke orang nya nadai ngulu kitai kitu. Pia ku bau bejaku ngepunka jaku iya. Ndai nama utai nyerungau berita manah pia sebut dia meh pia ku nibung bejaku sambil bungah enggau bau. Nyadi Neging lalu empai nampil seduai ke berandau nya tadi jari agi ke kachau ngiling daun ruku. Beketu beketu tunggal lemai kemari serumba silau datai orang dua iku ba langkau umai aku ba pulau temedak ku din. Terubah amat ka enda nangi ati. Takut laban kena ngelala seduai nya. Bini aku takut amat terubah meda seduai nya lebih agi siku iya ke besai sereta tinggi nya. Besai unggal kai utai ba bula besai lalu jauh mega tinggi ari kitai sengapa tu. Sigi aruh tau ngasuh ati kitai nangi ti besatup enggau orang bansa nya sebelah tanah. Iya ke siku nya baka tua tu mih unggal. Nya enda aku nyengala irau ati meda iya nya. Pia ku Ubau becherita. Sama bela enda munyi nibung enggau entua iya ninga utai ke ditusi Ubau nya tadi. Bah udah nya bekeni nunggal. Kini seduai udah nya deh. Ku Nibung nanya Ubau. Aaa nya munggal. Nadai nama-nama. Tak berandau manah kami sebuat selemai-lemai nya. Iya ke besai nya adai entu bejako enggau. Lebuh aku nyau nanya ka pejalai seduai iya, tak rembus ba aku dia. Dia iya ke mesai kitai nya madah ka seduai iya deka nyidi dini alai nuan aya tuai rumah. Ukai enda tedi agi ingat dah. Ukai enda nuan suba. Bisi ngiga manuk iya ke besapit tunjuk kaki muak ari kiba ngagai menua Undup kin. Nyadi ku iya, apai tuai ke alai dek bulih manuk nya benama Ayuk endang menyadi apai iya. Sebedau apai iya parai taun ke udah, dia apai iya ngasuh orang tu ngiga nuan ti nyema iya bisi rembus ngagai menua kitai kitu. Pia ku iya aya ke rumah. Amat endar utai ke sebut nya iga rubau. Baru udah mati bulan nyin tadi menu labang ke diambi aku nya tadi tang purih iya engka bisi ke mung lima enam iku dia baru tegar ngeranjai. Dua iku iya ke murih kapai seduai iya sama besapit tunjuk kaki muak ari kiba lalu siku ari kanan. Bisi dinanya ke nama orang nya diga rubau. Pia ku Neging nanya Ubau. Nya meh beli enda ga aku pemadu penyuruh nyugau. Mimit nadai mingat nanya ke nama seduai iya. Tenyun tembu layap kami tiga ke berandau semalam-malam nya udah nya. Pia ku Ubau ga. Nai dini seduai nya ditu dunggal pia ku Nibong. Aaa tu mutai ke nyelai unggal. Tumu pagi tadi. Kami empat sama mulai kediri ke rumah kitai tu. Ninga seduai iya minta ulu ke kenduai bini aku. Udah makai apai indah, mupuk meh kami empat bejalai. Aku dulu udah nya bini aku nangkan. Udah nya ditangkan ke iya ke mesai kitai nya tadi lalu iya ke tinggi besai nya dudi amat ke kami sebuat. Berandau meh kami sekumbang ke bejalai nya tadi. Iya meh kami datai ba munggu temedak aki uja. Dia tak semetik ketupung seleka aja. Udah nya aku lalu mai kami sebuat tu ngetu dia sambil ke nginsap. Kami lalu betanya pasal nyawa burung ketupung nya ke semina seleka aja. Nyadi ku seduai iya burung nya manah, burung kering. Bisi utai manah deka nyadi ba menua kitai tu. Pia ku seduai iya madah. Gaga ga ati ninga nya. Udah nya, kami sebuat lalu mupuk bejalai baru. Kira ke sebatang ruku meh kami udah mindah. Dia orang ke besai nya madah kediri ka bira dulu. Iya lalu ngasuh kenuai melaki bini tu mupuk belubah-lubah. Lagi nitih baru pia ku iya. Nama deh mupuk meh kami duai ninga seduai iya madah kediri nya enda ibuh nganti. Ke lama-lama ke bejalai en tadi dia deh bini aku ke belakang nadai ninga redup kaki seduai agi nitih ari belakang. Deh nya iya lalu malik ke belakang. Dia ai nadai meda seduai nya agi. Menda baka nya kenuai lalu sama nuduk kediri nganti seduai nya. Lama diri kenuai dia lalu nadai ga seduai iya datai. Menda baka nya dia kenuai melaki bini lalu enda nganti seduai agi engka seduai nya tadi enda nyadi ke rumah. Nya alai unggal enggau aya tai rumah nyau nanya ka penemu seduai. Ba aku empu enda ga aku nyengala irau tang bisi ga irau mimit laban nyau meda iya ke besai nya. Bini aku sigi ngumbai seduai nya munsuh mah. Tang aku ke nekup iya belama. Enda ngasuh iya ngenakutka ati diri. Pia deh, ku Bau tu tadi nembuka cherita iya. Udah iya lenak ninga cherita tusi ubau nya tadi dia nibung enda entu munyi. Iya asai ke deka ngelala sapa orang ke besai tinggi nya tang iya enggai nyebut utai nya dia. Lebuh berandau enggau kitai pengerah enggau seduai iya. Enda pia ku iya Igat Ubau baka ni baka ni ku gaya lebuh kita ke berandau deh. Pia deka Neging tu tadi nyelepak Ubau. Ooh ukai enda agi iya. Rindu berandau enggau mensia dua iku nya pia ku Ubau. Bisi ga deh nanya ke batang pejalai seduai iya kitu dih Igat. Nya meh lebuh aku ke nanya seduai itah ke baka orang ke pengasu ku seduai iya. Au ka ngiga udok baka orang ke penyabung ka ngiga manok. Pia ku iya ke mit nya madah. Nadai batang pejalai meh seduai ngiga enti pia ku Neging. Nadai aya tak pejalai bujang meh seduai nya ku seduai iya. Nya alai nya ke nyu madah ke aku ti pemayuh indu kitai ba dua rumah panjai kitai ditu enggau ba uhh rumah aya Jimbau dulu dia. Pia ku Ubau sambil ketawa lebih agi iya nyu tingat madah kediri ke bisi ipar dara. Pelaba ku ukai seduai nya orang jai ka. Engka amat napat ka aku orang nya enti apai amat menyadi aya ayu pia ku Neging. Udah nya dinga kenu begau orang ba penai muak ari ulu. Sida ke begau nya madah ke mensan seruai empati tu tadi bulih jelu sintak payuk mensan. Orang ke bisi di rumah maya nya dipinta nurunka penai magang enggau nunu kijang enggau landak nya tadi. Ninga nya nurun meh sida ke penai kin ubau pan sama mega enggau orang nurun. Nyadi nibung madah kediri enda. Alai meh kita lelak amat aku tu. Ti enda legi ga ku nitih. Ke kali dulu aku ngetat ke belakang aku tu. Pia ku iya. Udah nya iya tadi lalu ngali kediri ba ruai dia. Ukai semina gali tang iya nya ti lalu tinduk. Tak baru pejam mata iya dia iya telalu mimpi meda Bungai Nuing seduai Lansam bejalai nuju ngagai rumah sida iya. Bungai Nuing lalu bejaku enggau iya. Enggai enda madah ka dek tu dom nibung. Aku bisi datai mai kaban aku lansam tu nemuai ngagai menua kita kitu. Nemuai rindu ati nyemalau matau menua. Kira umas iya hari negi nya kenduai mansut kediri tang aku enda nyata ngayan kediri. Bisi aku ditu tang orang enda ulih meda aku semina seduai lansam aja ulih meda aku. Lagi udah kita nya tembu betunu ke jelu. Aku ngasuh unggal ubau nya mai iya niki. Nadai mubau meda aku tang ati iya din ke nemu mai lansam nya niki lalu diau begulai enggau iya. Iya mega tau bai nuan ngagai bilik kita laban iya tu endang ukai orang bukai enggau entua dih. Aku ke mai lansam kitu. Laban aku deka nyabung iya jadi enggau menyadi di Empulu. Nadai orang bukai karuh nangkup menyadi di nya ti enda lansam. Udah penumbas iya pengelama seduai iya jadi ila dia lansam tu deka mai menyadi di nya nemuai ngagai menua sida da Belambang din. Pia ku Bungai Nuing nya bejaku enggau Nibong dalam mimpi iya. Lebuh iya ke ngandau tinduk tengah hari nya tadi. Bala mayuh begau murang betunu ke kijang enggau landak ba penai iya din. Udah iya memimpi betemu enggau Bungai Nuing tadi, dia Nibong lalu dani lama iya duduk dedugau deruai ngenang mimpi iya nya tadi. Suba lebuh iya ke ngayap ngagai Berdai. Bungai Nuing ga nganjung iya. Diatu, Bungai Nuyang ga datai mai Lansam laban ke ngasuh Lansam tu jadi enggau Empulo menyadi iya. Au lebuh Nibong ke agi duduk dedugau ngenang mimpi iya ngalih hari nya tadi betemu enggau Bungai Nuyang. Dia deh lalu pansut berdai ari bilik. Iya lalu tepeda ke laki iya duduk dedugau deruai dia enda enggau orang begau betunu ke jelu di penai din. Nai, enda enggau orang begau betunu ke jelu di penai din pia? Ku bini iya nanya Nibong. Nurun kin mutun agi. Kapa ne sida iya ngintu nya deh. Mayuh sida ke nembiak ngereja nya. Pia ku Nibong. Engka dik kin, engka ngasuh dik nya. Nisil ka aku baga landak mimit tetenguk amat nyawa tu lama enda kala makai baga landak. Pia ku bini iya madah ka Nibong nya tadi. Kada enda udah ambih kini. Ukai nya mimit bala sida nembiak ke nurun ke baruh kin. Pia ku Nibong bejaku nyaut bini iya. Nya madi uji tadi di nurun. Enda ibuh tinduk pan enda nemu kasih ke nyawa aku. Pia ku tudah berdai ke nyaut laki weh. Aaa nyau sinu ati tudah nibung tadi ninga jaku bini iya munyi nya. Iya perlu bukui guai angkat lalu nitih ke orang ke penai kin. Engka baga landak nya tagi bisi meh. Bisi ke rebai iya pulai ke rumah ke empa bini iya pia nya tadi. Iya. Kada enda nyera kini neh. Au. Tudah peretai nya tadi. Engka nyu betubuh bisi tu eh. Seduai iya nya lalu beda bisi anak lebuh maya cherita tu dah. Lebuh sida iya meda nibung ke gesah retai ari atas, dia sida lalu nundi iya. Neh, nya kami ke enggai duduk atas lesung. Enda ampit utai kitai, ku sida. Iya. Nyadi pantang ku orang nya mayuh reti enda tau duduk atas lesung kitai enti kitai makai utai. Bisi orang nyebut nya tadi ti kitai duduk atas lesung enggai ke kitai ala nama nya kena laban penyakit kayap ku jaku ku nya tadi. Bisi ku orang madah ti kitai makai utai duduk ba lesung enggai kitai nya enda ampit utai. Baka nya meh nya utai nya ambih diri. Pia ku iya. Enda ampit. Enda ga ukai nya mali. Enti utai nya nadai. Pia ku tudah nibung. Nyin tadi ka unggal. Baga landak. Sigi bedau deh tegong. Baru udah deh perunti unggal lubau nya tadi. Ku orang madah ke iya. Ninga nya baru ati nibung gaga amat laban sigi tak baga landak nya ke ketenguk ke bini iya. Iya lalu ngasuh Ubau ngeliti ke baga landak nya ngambi ke bisi ditunu iya pulai ke rumah. Nama deh tak naka pengaga mah tudah ati berdai tadi meda tunu baga landak nya. Antup endar ati seduai mindai iya deh makai baga landak nya dibilik dedin. Nyadi landak. Nadai entu dibagi sida iya laban rumah ke panjai. Enggai ke tak memekang. Tak dempa sida iya tunu dia meh iya. Semina mensan enggau empati bisi mai isi sekeda nya tadi. Kira ke sekali manduk pia meh iya tadi. Aa kijang pan pia ga bisi ga dibagi sekali belauk meh iya. Pah iya sepiak lalu dibai mensan tanduk kijang ke bepulas betemu ba ujung. Sigi enda temu orang nya laban ke dibungkus mensan nya ngena daun biru. Enda asuh ai peda orang. Benung sida ke chapuh bebalut makai tunu kijang enggau landak. Dia sida bisi peda ke temuai datai ari jalai umai. Meda iya sida lalu begau ngelalu ke iya mai iya ngagai tubung bala mayuh iya ke bepakai ke tunu kijang enggau landak nya tadi. Lebuh Ubau tepeda ke Lansam, dia iya lalu entatak belanda mansang ngagai iya. Apo deh unggal, lalu-lalu kitu keh. Tak benung utai tu. Betul ga maya adi datai tu. Pia ku Ubau ngelalu ke Lansam. Lansam pan baka ke udah bekelala enggau orang dia ga iya. Laban iya ka sigi pengerah pendiau, nemu lalu jampat berandau enggau orang. Aa udah sida tadi bepakai ke tunu kijang enggau landak nya hari pan nyau ga lemai selemai. Bala mayuh pan lalu bebai mandi ubau lalu mai aa lansam tu mandi begulai enggau orang dia. Nyadi nibung laban ke udah dipadah ke Bungai Nuing dalam mimpi iya lalu ngelala orang nya endang lansam. Lelaki ke deka disabung Bungai Nuing jadi enggau menyadi iya Empulu. Ya. Taja pia, seduai Lansam lalu bedau betapak mua berandau pangan diri. Ya, nya alai nya pengujung cherita Empulu tu ba tusun iya ke sekali tu iya nya 92 neh. Nya alai aku mai kitai ngetu ditu. Nyut tenguk ninga nyebut uhh nama tu tadi baga landak. Iya ke kijang nya nibuh laban nya uhh selalu kadang kadang lah diatu nih bisi selalu ku aku tenguk meh tenguk magang ninga nya lama lama udah enda kala nyepi utai nya. Tang lebih agi baga landak tu tadi ke naka penyamai nya. Iya lebih agi nya lama udah enda uhh nyepi iya. Tang ari ngachau arap ka dudi hari ila lusa bisi tetemu ku utai nya. Jadi ka sekali tu cherita Empulu ba tusun ti ke 92 tu diketu ka aku naka tu dulu. Au bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ka sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebih ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 andan sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat ku ai cerita asal kita.